Good evening, Thule London Youth Ministry. We bring love and greetings from Mangkolemba worship team. Yeah, it's such a wonderful pleasure to exchange our online youth service and share the gospel. I hope and pray we will all have a pleasant time together, no matter where we are or how far we are. Let me read a verse from the Bible. Exodus chapter 15, verse 2 and 3 says, "The Lord is my strength and song, and he has become my salvation. This is my God, and I will praise him. My father's God, and I will exalt him. The Lord is a warrior, and his name is Jesus." Let me pray. Dear God, thank you for the opportunity that we happen to meet together online with Thule Youth Ministry. Please help us, Lord, that we may be able to worship and live according to your will. Give us the strength, Father, to extend your kingdom even in this time of pandemic. Lord, may we be a shining example of your goodness and truth, no matter where we are. Thank you, Father. We ask these things in your name. Amen. Amen. Oh, I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. And I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Once more, you are perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You're a good, good father. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. God bless you. Ni kü mulungjang ajak agi na sangti, O Kibuba. Ne tesüngmangtsü mapa ajak indang ni ashitsü. Na asoshi ni tepela agi ken tendi. Ne nüngsang ken ni tendi, O tamatiba Tsüngrem. Tamasa ajak den Yisu Khrista temeim salem mangkulemba Youth Department ajanga abener. Aser tanü idaki virtual platform ajanga asen tianglur Tsüngrem külemtsü asoshi koi naka arua kilir nenok ajak pelashishia agizüker. Asenoki iba virtual platform ajanga Tsüngrem külemba nung temoatsü angutsü asoshi temulungjang nung sarasadema shilem agidi ta ayongzüker. Greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ from Mangkolemba Youth Department. I welcome all the worshippers to worship our living God through this virtual platform. I, on behalf of all the worshippers, would like to extend our apology to those who couldn't able to follow or understand the Ao Naga dialect, because this service will be mostly initiated by Ao Naga dialect. But it is our prayer that the Spirit of God will guide and lead you to have a meaningful time of worship. Ni asenok den tanü akiyonga aotsüba sentep sentong yamai azünger. Tekülem aser tetushi mapang worship team ibaji tang agibaji lir, kanga dang junga iba worship team-i aniogo, worship team dang kangaba pelaba metetdaktsür. Sentong ka, sentong lenir Mr. Tiatemsü, CDC, sentong ana, lai zünga sarasademtsü Mr. Sashi, prayer convener. Number asem, Lead Me Back to You, Miss Asangla aser metemertem. Number pezü nung, Thought of the Day, Miss Senti Lemla. Number pungu nung, Takar Tsüngrem, Mr. Shilu aser metemertem. Number trok nung, Tsüngrem O, Mr. Hajong Aier, Youth Pastor Mangkolemba, aser number tenet nung, tatem sarasadem, Miss Ochungmenla, Assistant Prayer Convener ta alitsü. Ta tang nungi tenzüker külen, sentong ka nungi ka, ta akiyonga aotsü asoshi mapang lapoktsür. Tamasa asenok den lai ka zünger külen, Tsüngrem dang teyari temoatsü meshia sarasademdi. O kü nela, Kibuba sangang, aser kü dak aliba ajak agi pa temeshi tenüng sangang. O kü nela, Kibuba sangang, aser pa teyaritem tamadok, shibai ne tai ajak adoker, shibai ne tashidak ajak aneptsür, shibai ne taküm kangla nungi alangzüker, shibai temeim aser taochi agi ne nem korang semtsür, shibai tajung agi ne tejangraba tip temdaktsür, aji asünung mongzü ama ne asangwa tanaben tasen kümdaktsür. Sarasademdi. Temeim taochi agi dang süngalaba temeshi kodaker taküm Tsüngrem, iba mapang tajung, senti anogo arishi temoatsü nai moatsüba asoshi kanga dang pelar aser ne nem tenüngsang tashi tulu agütsür. Ozü Mangkolemba Youth Ministry aser Tuli London Youth Ministry külemi online nung sentep agitettsü mapang tajung nai moatsüba asoshi kanga dang pelar aser ne nem tenüngsang tashi tulu agütsür. Oba ya onok ajungba masü, saka na ajungba aser ne temeim taochi ajanga lir. Alima tensa mejungaka nai onok taküm kibongtem anema toktsüba asoshi, tashidak balala nungi nai kümzükba asoshi kanga dang pelar ni Oba ne nem tenüngsang agütsür. Oba onok alima meimchir tashi maidang sünga lirko. Anungji Kibuba onoki ne tsüngdang, jembidang, inyakdang, shisadangdang, kechisa aibelen lir, item ajak tamasa na onoktem tatok agüjang, aser onok ajak teojung nungi temetsüla tashi Yisu ne sentizü agi nai meshitejang he. Kibuba, onok lanurtem koi ka Tanela nung jangra Kibuba na tenzükba wadang nung lir. Parnok temaba nung nai ajungketa aser nai moajang. Lanurtem koika ne temeim mangateti, temelen lenmang nung chia jemang asangatema Kibuba, tekülem kidangi aotsü mejangrai. Tezülen nemzüdar Kibuba nai parnok mulungjang nung jembiang, aser parnoki iba temelen lenmangji toktsü külen ne dangi temulung meyipa arutsü nai ajungshiangma. Kibuba lanurtem aika tanela nung tsüraba purtem lirko. Kibuba nai parnok ajak nem ne temeim taochi sayong aser parnoki, O ne temeim tali jangja jangja angateta Kibuba na tenzüka alitsü. Anungji lanurtem koika Kibuba Yisu, ne temeim tali jangja ne süta Kibuba, O Kibuba tanela nung tsürasüna na bushia Kibuba lir parnok nem talidang Kibuba ano temaba nung ajungketa nai moajang, aser Kibuba parnok ajak nem mangdang shisatsü Kibuba sentong tajung nai moajang ni ta ne dang mepishia sarasademer. Kibuba tanü sentong, shinokisa Kibuba shilem agitsüba lir, nai parnok ajak temaba nung ajungketa amshiang, aser Kibuba sentong agiba mapang nung, temelen jangjangmar meimprong kecha makaidang, Kibuba mendeni anir külen parnok ajak shilem agirtem Kibuba, tanela milak ainagi süngdakjang, ne o jembir Kibuba temaba nung ajungketa nai moajang, aser Kibuba, O iba sentong agiba ajanga, Kibuba lanurtem jenti temoatsü angutsüsa, aser Kibuba nisung shia langka bosa Kibuba angazüktsüsa, nai tenarong aser temulungjang lapokjang ni ta ne dang mepishir. Kibuba Yisu iba mapang tajung nai onok moatsü nung ne nem tenüngsang tashi tulu agüja, tang nungi tenzüker anünga mapang onok taküm ajunga tekülem ne dang nung dang bendanga tokja, Yisu tenüng nung taochi linüba teyari mishia sarasademer Oba sentsüwangshi ne meyongsang. Amen. City lights burn bright in the dark of night. Footsteps echo the chilly wind. I have walked the dead end of this road. I am lonely and cold. City lights give me no more delight, no more meaning in all I do. Thought I could live without you. Now I'm lonely and cold. Father, Father, lead me back to you. Your soothing presence is all I need. I am lost and cold within myself. Warm me with your embrace. Shadows come and stay at the break of light. Dread has risen from the dead. Doves take flight and won't come back again. I am restless and scared. Tempests roar and rage inside of me. Murky water wash dreams away. Where is hope that I may hope again? I am restless and scared. Father, Father, lead me back to you. Do not hide your face from me. Fill my ears with your comforting voice and make my soul rejoice. Asenoki tanü shisadangtsü asoshi, oren kar yamai lemsateper. Ajak den teti jungtepa litsü merangdi, ashiko aseni tajung benshiba aser inyakba yari, tetushi konang, pelaba aser temeim lepa mangutsü aser sendoka toktsü akok. Saka aseni Tsüngrem temeim indang sangdongba aser lemsatepa ajanga asen meketa aliba atianutem aniteter aser ajung mesüdaktsür. Temeshir nem pai agütsür, temepishir nem pai moatsür, takoshir nem pai lapoktsür, okotaba takar Tsüngrem lir. Apusoti Khristan tajungtem, pa dang meshidi kotak yimli, pa dang mepidi asen temenen, O Kibur na onok dang aochia. O tembartem Khrista bushidi, joko tatembang putu aruta, joko jangzü ola angashi, o kotak limaji benzüdi. Apusoti Khristan tajungtem, pa dang meshidi kotak yimli, pa dang mepidi asen temenen, O Kibur na onok dang aochia. O Kibur ne yimli asoshi, kin ajak dang onoki sangdongdi. Ne kulitem onok kümdakjang, O Kibur nai onok yariang. Apusoti Khristan tajungtem, pa dang meshidi kotak yimli, pa dang mepidi asen temenen, O Kibur nai onok dang aochiang. Tulilen tenüng aliba youth pastor anir, youth leaders tem aser lanurtem ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem. Mangkulemba lanurtem ajanga maneni bernarur. Asenok tanü tensa mejunga kasa iba online ajanga tekülem agitettsüsa Tsüngremi maongka asenok nem agütsü nung Tsüngrem tenüng asanger. Peladi aser yamaji asenoki külemi longjemer tanü Tsüngrem o ka angazükba nung asenok ajaki shilem agia temoatsü angutsü sarasadema atadi. Asenok den lai ka yamai zünger, tanü asoshi shimtetba lai. Lipok tapu 17 tokong 1 nungji agi tatsüka yamai zünger, Lipok tapu 17. Kodang Abraham arishi küm 99 liasü, Kibuba pa dangi jungkai adoka ashi, ni ajak takoksang, kü den jajang, aser tai makai liang. Ni kü tezüngzüktepba ne den yangludi, aser ne semchirtem jenti rendaktsüdi. Abrahami pa tejak rembanga ali nung apudak aser Tsüngremi pa dang ashi, kü tezüngzüktepba ne den lir, na kin aika tebu akümtsü. Ne dang joko Abram ta majatsü saka ne tenüng Abraham ta ajatsü, kechiaser ni na kin aika tebu kümdaktsüogo. Ni na kanga rendaktsüdi, ne dak nungi alima kintem adokdaktsüdi, aser ne dak nungi chubatem adoktsü. Iba tashi züngdi. Iba Tsüngrem o tatsüka nungji ajemdaker asenok den ayongzüknüba onük. Tezüngzüktepba temaitsüji kechi, tezüngzüktepba temaitsü kechi ta asüba nungji techinotsüka saka iba otsü nungji asenok den lesson kar angazüktsü tenzüker. Asenok sarasademer. Temeim Kibuba dang Tsüngrem, ne o ama jembitettsü nai kü tebang temeli lapokjang. Lanurtem koinaka yangi shirnoki sabiba video ajidir, ne Tsüngrem o ajanga noksa ajak moajang, langka osa angazüktsü nai yariang ta ne Tanela Temeshi alung aser noksa ajak semdang ta sarasademer, sentsüwangshi tali na meyongsang. Amen. Otsü ka asenok nem lemsateper, America tsür ka missionary inyaktsü asoshi Japan lima ya oa ta asür. Aser iba Japan lima nunga inyaktsü tenzükdangji, lai mezüng ministry inyaktsü tenzükbaji, Osang Tajung Johan kaket ya Paro shi nung meyipzüktsü asoshi agütsü ta asür. Aser iba meyipzüktsü pa ya mamanger nisung ka, aji nem iba ya meyipzüktsü agütsü ta asür. Anungji kenanogo iba nisungba jagi kanga dang mesengjemteti shisabulu khuret bener liasü ta asür. La dangji ka arua ta asür. Shisabulu jakten agi la dangi arua agi kanga dang makam makamer shisabulua. Anungji iba la jagi, missionary la jagi, iba sangdangji asüngdang asür. Na ya kechi sap? Shidak dang südi ta asüngdang ta asür. Anungji iba nisungba, Japanese nungba osang tajung meyipzüktsü agütsüsangji yamai ashi asür. Yangi character nisung ka tenüngshia lir. Aser iba ya kanga dang tesüngmangtsüka lir. Aser iba tenüng ya Yisu. Iba nisung ya Yisu ta asür. Saka iba ya tanga kecha masü saka Tsüngrema, Tsüngrema ta ni shitetra ta iba osang tajung meyipzükba mapangji pai pa taküm melenshia. Aser ibaji pai angatetba aser pai inyaktetba ka shia asür. Temeim lanurtem aser tamanger tajungtem, atangji Tsüngrem oji kanga dang tesüngmangtsü lir. Tsüngrem o nungji tesünep lir, Tsüngrem o nungji temeim lir, aser Tsüngrem o ajanga asenok yarir. Pei oshi nung meyipzüktsü agütsü dang ashi, pa taküm dena melenshiba asenoki iba otsü nungji angur. Pa taküm dena melenshitettsüsa Tsüngrem o ajanga pa den mapa inyaker, asenok den mapa inyaker. Anungji asen taküm nung Tsüngrem o zünga shisadangtsü merangdang, pa o ajanga asenok den jembidakja temoatsü agitsü merangdi. Kodang asenoki otsüji züngyonga ludir, tanü azüngba otsüji aika rongnungi jatetsang, jateta shimtetsangji Abraham liasü ta otsüji ka shir. Tsüngremi pa tenüng dena melentsüba asenoki angur. Aser aji Abraham ta melentsü, Tsüngremi mapa tasen ka tenzüka inyaknüdang nisung tenüng melentsüba asenoki Laishiba nung angur. Iba nisungba ya dang masü saka asenoki Laishiba nung aika dang shia angutsüji. Abraham ta tenüng melentsüba dang iba jang masü saka teinyakba mesüra bang tenangzükba aika melentsüba asenoki Lipok tapu 17 nungji shia angutsü. Temeim lanurtem, ne taküm nung mesüra bangla kü taküm nung metemeri tenüng melentsüba asenoki aika jang shia angutsü. Aji ajem nung mazüokteti aliba melenshidang, aji asenoki makinüba tenünga, mesüra bangla pastor ba ajaba, mesüra bangla reverend ba ajaba, asenoki ajangshia aruterji. Ibajibo kena atema dang, aji na metemera metemera tsüngda. Saka Tsüngremi pa sentong nung, Tsüngremi pa sentong nung jajara, na aser ni tamajung jagi tajungi kümtsütsü, tenüng tajung melentsütsü, ana nung dang lirji. Na aser ni kü taküm nunga yamaji ajangshia arur. Abraham par lima aser nüburtem nungi Na, nüburtem nungi jateter Tsüngremi pa den tezüngzüktepba ka akanga kanga yanglu. Otsü nungi shia lir, aser iba sülen tezüngzüktepba meraksai alitsü asoshi tesayuba ka agütsüba. Anungji Tsüngremi Abraham dang kü jakdang jajang, aser na apensa liang ta shiba otsü nungji lir. Tapensa liang, tapensa lia aotsü asoshi, Tsüngrem sülen masü saka pa tejakdang jajatsü Abraham dang tetuyuba agütsüba. Kodang asenoki nisung ka sülen jajadir, asen mulungba nung masü saka, pari kechi ashir, pari kechi inyakdaktsüner mesüra bangla par leni süba nung asenok anidaker. Tejakdang jajaba nungi asenok tangazüktsü nisung asem lir. Tangazüktsü lesson asem lir. Aser ibaji mezüngbuba nung asenok ni yamai lemsateper. Kodang asenok nisung ka jakdang jajatsü apusodir, na, asen tesülen alisang jagi koma reprangdar ta kümdanga jajarji. Kodang asenok nisung ka jakdang jajadir, asen tesülen alisangji kechi koma reprangdar ta asenoki meyaka reprangadar. Tenangzükba meraksai indang indang alitsü asoshi, Tsüngremi Abraham dang tesayuba agütsüba mezüngbuba nung angur. Tanabuba nung kechi ta südir, koma jajatsü ibaji pei mulung lir. Pei kechi koma jajaner pei mulung, kechiaser asen jakdang len sayua anitsü nisung shinga jajaya maliaji. Tetezü pei taküm asoshi, pei taküm kibong len anitsü asoshi, Tsüngremi mulunga lirji. Pa lenmang nung anidaka pai sayuba o nung jajatsü asoshi, iba dominion asenok nem agütsü lir. Asenok 2021, aji 2021 tenzüker, January ta nungi tenzüker asenok jajayong arudagi, anogo nungi anogo ka tashi, küm nungi küm ka tashi jajayong arudagi, asenoka Tsüngrem den tezüngzüktepba iba kechi koma tanü tashi inyaka arudar. Pa sentong nung nangzükba ama, mesüra bangla taküm küm yamaji inyaktsü ta asüba nangzüka iba tanü tashi na ya nia apensa lir mali ta asübaji asenoki angatettsü merangdi. Tasembuba nung tesülen alisang jagi asenok koma jajar ibaji reprangadarji. Ajunga asem ajung ashitsü. Pa junga aora bangla, ni junga aora bangla, asen sülen alirtem jagi asenok, observertem jagi asenok critic agütsür. Asen conduct, asenok liba lirubaji parnok jagi reprangadar. Na aser ni kümdang shia alitsü mapang ka lir. Tsüngremi pa sülen masü saka pa jakdang jajatsü asoshi Abraham dang tetuyuba agütsüba asenoki angur. Kodang asenoki shisashirtemi züluba otsüji ajidangdir yamai angutsü, Abrahami Tsüngrem jakdang jajatsü tenzüker külen Tsüngremi mulungra bangla inyaktsü, mesüra bangla pai mulungra bangla meinyaktsü ta teshimtetba asem pa dangi aruba indang angur. Mezüngbuba nung kechi aru ta süra bangla, ainer asem yimdong nung sena lia, otsü nungji lir. Ainer asem yimdong nung sena lia, ya tsüra lia, pai par kidangi aniketa chiyungdaktsü ta sür. Parnokji pai yariner yaritsü, meyariner bangla meyaritsü. Aji pa mulung. Pa mulung liasü. Saka pa mulungjang nung teyarinüba tejembiba liasü. Nedak kedak nisung yarinüba tejembiba lir mali. Pai mulungba ama, mesüra bangla Tsüngremi inyakdaktsünüba ama, asenok nem inyaktsü agütsübaji nisung meimtsüba yariteptsüba nung shia lir. Anungji mezüngbuba Abrahami inyakbaji teyaritep, teyaritep. Abrahami parnokji nguaka odangtoktsütsü koka liasü do. Saka pai temeim sayuba ajanga, tanela ya sendang inyakang ta masüba, na, inyakang ta mashiba mapa aika asen sasa ajiteta inyaktsü Tsüngremi bener arutsüsaji. Tanelaibo inyakang ta mashiyonga, Tsüngremi asenok nem ajiteta inyaktsü asoshi, asenok nem iba shisatsü agütsür. Ibaji asenoki ajiteta inyaktsü nüngdak. Kechiaser item mapa ajanga asenok tamanger ka taküm asoshi tanela nung tali apensa kümtsü mezüngbuba jenjangbaji lir. Anungji tangari inyakerji nia inyakdi. Mesüra bangla pa aji ajemerji ni ajemdi. Pa ya iba lenjagi aorji ni odi ta asübaji masü. Saka asen tangatetba azüoka tangartem den temeim sayuteta alibaji mezüngbuba jenjangji lir. Tanabuba nung kodang reprangdangdir, Kodang Tsüngremi Abraham dang Gomorrah, Sodom meshi meshia samatsü ta sangdong. Saka pai nüburtem meim, nüburtem meim. Pa Sodom nungertem atema mesamadaktsütsü meji. Tsüngremer temeim mulungjang pa dak liasü. Parnok samadaktsütsübaji pai meima payu. Aji samaba pur asoshi khuret aser temeimji apensatsüba tanabuba jenjangji lir. Temeim sayuba indang. Temeim lanurtem, samaliba bushitettsü asen khurettsüdi. Samaliba metemertem ani arutsü na aser ni khurettsüdi. Asen taküm sama liasü, asen kibong sama liasü, asen tsürabur sama liasü. Mesüra asen kibong ajunga tesamadaka liasü. Bushidangtsü mapang tajung ama bilemer. Tesama ka ajurur, mesüra bangla tang ama, den samabang ka nung, tashidak tulu agi tongerang, Tsüngrem bushidangtsü nungi, bushitsüdang nungibo, na aser ni taküm aliba mapang nung ya Tsüngrem sentong meteta jajatsü mapang. Kechiaser asenoki Tsüngremi akinetsüsa melitetaka, meinyaktetaka asenok ajak pa dak amanger kaka, pa dak tamanger kaka asenok, asenoki pa bushira taojiji angutsüji. Tasembuba nung aser tatemsabuba nung, Abraham jabaso ana liasü, asenoki otsü nungji arangdang arung. Kaji, Tsüngremi mulungba nung asoba Isaac. Aser Tsüngremi mulungba ama nechi tsüri asoba Isaac na. Aser kaji kechi ta asür bang Ishmael. Shi mulungba nung asoba. Anaji difference asenoki angur. Iba ana ya shi aser tanela nung ta angateter. Ozüng aser taoji indang tatishitsü ta shiba asenoki angur. Asenok taküm ka nung shi aser tanela jangraba anaji teti alitsüji. Galatia tapu 25 tokong 7 nung kodang arangdangdir, shi tanelai, shi aser tanela anaji külemi asen taküm nung lir. Kechiyong shi jangrabaji tanela anema, na? Shi jangrabaji tanela anema, aser tanela jangrabaji shi anema, ta iba lai tokong nungji shia lir. Iba amaji anemer, anungji nenoki kechi inyaker, ibaji meinyakteter. Asenoki shi inyaktsü merangdang tanelai to rarar. Tanelai inyaktsü merangdang asenok taküm shi toki rarar. Anaji asen taküm nung lir. Anungji asenoki kechi inyaker meinyakteter, asenoki inyaktetba to meinyakteter. Ta iba lai o nungji Pauli Galatia nunger nem dang iba tangatetba oji agütsüba asenoki angur. Tajunga ta sür inyaker saka mashi koshileni dang taküm anidaktsüba asen taküm na aser ni lir. Tajunga ta shir inyaker saka asenoki aiben alima tsütsü asen taküm anidaktsüba. Par kibong nung jabaso ana liasü. Aser iba jabaso ana jagi kechi atalok ta asür bang tenük merem adok, tejashitep adok, mepelatep adok, kibong nung tepela tesünep maliasü. Temeim mokong akümba asenoki jangja jangja angateter. Asen taküm nunga tenük merem adoktsüsa, mesüra bangla metemer tsüngda mepelatep adoktsüsa, temeim mokong akümbaji kechi agi adokdaktsür? Shisatsü meputepba agi asüng. Süshi pa mesüra lai tajungba asemba agi nükmeremba agi asüng. Mesüra guitar, drum, vocal temtetba agi asüng. Pai tajungba temtetba agi asüng. Tsüngrem o pai tajungba jembiba agi asüng. Item tebilemtsütem agi asenok meimchir taküm ka, mesüra bangla asenok talisa lanurtem taküm nembangdaktsür lir. Tsüngrem den tezüngzüktepba meraksatsü asoshibo, aseni kecha, asen kecha taküm, mesüra bangla aseni koda alitsü, kechi inyaktsü, shisadangtsü mapang ka lir. Abrahami toktsübatemji, par indang legacy ji, asenok asoshi tatishitsü tesayubatem dang lir. Saka na aser ni asoshi legacy ji kechi asütsü? Asenoki ya kechi tajung inyaker toktsütsü? Na asoshi kechi toktsütsü nüngdaka lir. Nisung ya shiba agi masü saka Tsüngrem tanelai sayuba ajanga asen taküm nung toktsütsüla ta angateter. Nisungi sayuba agi masü, nisung dak amangba agi masü saka Tsüngremi sayuba ajanga asen taküm inyaka aoba, asen tsüngsüji toktsütsü nüngdaker ta angateter. Nai ne sasa ya majunga ta sür nung, ya melenshitsülar ta sür nung, memelenshitetba, mesüra bangla metettsü moa inyakba, ne mulung sentsü aitbatem, kechisa lir itemji angateta toktsütsüji kanga dang nüngdaker. Toktsütsülao, toktsütsülao ta January ta nungi tanü July tashi metoktsütetba yimya tema litsü akok. Süraji tanela aser shi anaji rarardo. Tanü tashi ibaji asenoki mebendangtetba ajanga asen taküm talisa lanur taküm ka nung ibaji rokonger. Tsüngremi memulungba kar, mesüra temenen teratem toktsüdang Tsüngremi taküm agütsütsü aser temoatsü tulu anguba na aser ni asen taküm nung jangja metettsü. Kechi agi mapensa li, itemji apensa akümtsü asoshi Abrahami koda inyak yamaji asenoki temeim sayua, asenokia ajak den aser kechi agi mapensa li, item ajakji apensadaktsütsüsa pai litetba ama asenok liaotsü kanga dang tongtibang ka lir. Asenok ajak temeim agi süngdi, kechi shisateta meraji mali, ibaji rajemtsüsa asenoki inyakdi. Samaliba nungi kümzüktsü asoshi maneni sarasademdi, aser shi mulungba kechisa li indokdi, aser asen taküm nunga pai junger ta shitettsüsa, iba küm matemdangsa asenoki iba outreach ministry tenüng nung na kechi temenen nung tsüker li, mesüra bangla ne yimya kechi mendoktetia li, mesüra bangla koba yimya agi na nembangdaktsür li, ibaji indoktsü asoshi merangdi ta ayongzükner. Asen taküm nung tezüngzüktepba yur tenzük, küm tepiyong anogo ka nungi anogo ka ta asenoki jajaodang, asen taküm mejemitsü, saka pai mulungba lenmang nung jajatsü asoshi asenok ajaki merangdi. Aser asen taküm nung kechi mendoktetba kechi yimya tema li, itemji indoktsü asoshi Tsüngrem dang tashi meshia sarasadema iba küm ketendaktsüdi ta, iba Tsüngrem o tayongzükba tatsüka ajanga asenok ajak den ayongzüker. Tsüngremi lanurtem ajak maneni moajang. Amen. Ozü dang tetidang aochi aliba Kibur taküm Tsüngrem, mapang tajung asoshi ne tenüng asanger, sarasadema iba sentong tenzükba ama, nai temoatsü nung len aniba atema kanga dang pelasüta ne tenüng asanger. Iba pulpit exchange sentong atema kanga dang sarasadema liasü, aser tanü asangsang nung nai temoatsü ma nung iba sentong tembangtet nung kanga dang pelar aser ne tenüng asanger. Tuli London Youth bo shirnokisa iba sentong nung tena shilem agidagi aser shirnokisa reprangdagi parnok ajak temoatsü südakjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba sentong tatem kümaka, ne tatem makaba temoatsü onok den teti liangma ta, na nung idang teyari temoatsü agina tenüngsang agüjang sarasademer Kibur, saka item ajak nai koma mulunger teti nai mulungba ama dang sangma. Amen.